Na rūpāvacarattha kusalā dhammā paccayo. Rūpāvacaro kusalo dhammo uppajjati hetupaccayo. Na rūpāvacarattha kusalā dhammā paccayo. Na rūpāvacaro kusalo dhammo uppajjati hetupaccayo, hetuyā dve. Na arūpāvacarattha kusalā dhammā paccayo. Na arūpāvacaro kusalo dhammo uppajjati hetupaccayo. Na arūpāvacarattha kusalā dhammā paccayo. Na arūpāvacaro kusalo dhammo uppajjati hetupaccayo, hetuyā dve. Na pariyāpannassa kusalā dhammā paccayo. Na pariyāpanno kusalo dhammo uppajjati hetupaccayo. Na pariyāpannattha kusalā dhammā paccayo. Pariyāpanno kusalo dhammo uppajjati hetupaccayo, hetuyā dve. Na niyyānikattha kusalā dhammā paccayo. Niyyāniko kusalo dhammo uppajjati hetupaccayo. Na niyyānikattha kusalā dhammā paccayo. Na niyyāniko kusalo dhammo uppajjati hetupaccayo, hetuyā dve. Na niyyānikattha kusalā dhammā paccayo. Niyyāniko kusalo dhammo uppajjati hetupaccayo. Na niyyānikattha kusalā dhammā paccayo. Niyyāniko kusalo dhammo uppajjati hetupaccayo, hetuyā paccayo. Na anuttarattha kusalā dhammā paccayo. Anuttaro kusalo dhammo uppajjati hetupaccayo. Anuttarattha kusalā dhammā paccayo. Sahuttaro kusalo dhammo uppajjati hetupaccayo, hetuyā dve. Na saraṇattha kusalā dhammā paccayo. Saraṇo kusalo dhammo uppajjati hetupaccayo, hetuyā ekā. Saraṇabyākatā dhammā paṭicca. Araṇabyākato dhammo uppajjati hetupaccayo. Araṇabyākatā dhammā paṭicca. Araṇabyākato dhammo uppajjati hetupaccayo, hetuyā dve. Na hetuna sukhāya vedanāya sampayuttā dhammā paṭicca. Hetu sukhāya vedanāya sampayutto dhammo uppajjati hetupaccayo. Na hetuna sukhāya vedanāya sampayuttā dhammā paṭicca.